You see the men, you see the men, you see the men for this place. You see the men, you see the men. To carry my love away to a place she loves. Taiwo, Taiwo, oh Taiwo, yeah, oh Taiwo. Jesus Christ. No, I don't understand though. This boy, that's why they sleep, they mess. Eh? For this thing wey I dey enjoy myself, you just dey use my, dey scatter my food. Eh? How I wan take chop this food again? This food wey be say na I know how much I take buy am. Na only my salary I take buy this food. Wake up here, abeg, abeg. Wetin dey eat sef? Wetin dey eat? Na I use mess finish food wey I use my money take buy. You know how much wey oga dey pay me for this food wey I just buy? Comot for here. You wan chop, you wan chop. You don wish me happy new month today. You don wish me happy new month today. You use mess dey wish me happy new month. Eh? Say every day na new month. No try that rubbish again o. No try that rubbish. See this, I don't know how I wan take chop this food again. Every day na new month. So that's why I use mess finish my food. If you know why I mess, ba, you go dey thank God. You see the mess, you see the mess, you see the mess for this place. You see the mess, you see the mess, you see the mess, you see the mess. See this one, you see the mess, you see the mess. Ah, what am I gonna do with this food now? My guys, abeg, eh? No look about this one wey use mess finish my food. Please just share the video, eh? Like it, comment and share, please. This boy, this boy, he mess dey smell. E dey smell woto woto.